Lungdam lua ei, na vekun na tu kik phot vule. Mai zang, kei ngah lo. A masa in ah hih bangin ah Topa in amah bia le phat thei dingin, ama kammalte gen thei dingin ah hih mun hong, hun manpha hong piak manin Topa tungah lungdamna ko masa ing. In lamen het lo, mataw kicing het lo pi in ah, tuni in kum khat sungah nupite in hun tampi kinei het lo in ah, hun zang ding a kilawm tampi om lak panin ah tuni in, hun seh makaite in ah hih bangin hun hong seh manin ah lungdamna thu gen nuam masa ing. Tuni Topa in hong ompih mahmah in ah, worship a kipan mataw, lasakna, Lai Siangtho simnate in ah hong suaktasak mahmah in ah, kei gen ding, ka din ding zong, hih mun ah ka din ding zong suaktasak mahmah i manin ah, eite lak ah hong ompih Topa Jesu i Pasian minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Lai Siangtho simna nei ning. Late namba 37, tang 3 panin ah tang 6na ciang sim ning. Topa muang inla gamtat hoih in, gamnuamah teng inla thuman in om in. Topa sungah lungkim in, amah in na deihna hong pia ding hi. Topa tungah na vai teng ap in, amah muang in, amah in hong sem ding hi. Amah in nangma dikna khuavak bangin, nangma thumanna nitang bangin hong langsak ding hi. Tunin i simkhiat kammalte hi zongin ah i pulakkhiat ding thu khempeuh Topa in eite adingin ah a thakin ah thupha hong piaksak ta hen. In, Topa muang in ah Topa sungah lungkim ding, Topa tungah i vai teng ap ding cih pen, ka thulu le ka gennop thu hi pah a. Thugen pen siam lo ka hih manin ah, Lai Siangtho zong hi kei i hanthot theih le lungsim a suak ci mai ni maw. Tua dan gen gawp pen kei ka siam loh nam hi in ah, ei zongin ah hih Lai Siangtho sung thu a, a kigelh thute mah gen in ah kei i thangahna mataw kei thalaknate hong hawmsawn nuam ing. Kumpite nihna a lian 4 a neu 8 pan 37 sung i sim ciangin ah, Elisha hun in ah, Elisha le Gehazi i amau hun in ah Sunem khua ah hong pai zel un ah, Sunem ah hong pai uh ciangin ah Sunem ah a hau numei ci a min zong kigelh lo khat in ah, Pasian mipa an ne dingin na sam hi. Tua a sap ciangin ah, Pasian mipa Elisha in ah tua inntek pen nuamsa hiam maw? In tua Sunem hong nawk sim in ah tua takah va vang zel, va vang zel hi ci. Tua a ban ciangin ah numeinu in ah a pasal kiangah hih Pasian mipa hong nawk zel pa pen mi siangtho hi cih thei ing in ah, amah hong tun zel theih nadingin ah khan bawlsak ni, mataw khan bawlsak ni ci-in ah a pasal hong kuppih hi. In, hih tengah hih numeinu pen Pasian mi siangthote a it mahmah, Pasian nasem kamsangte a it mahmah ahihna i mu a, bek tham lo in ah amah pen a tangthu zong i theihsa zong hi in ah, a tangthu danin hi leh, amah pen biakna mi zaw, a pasal sangin ah mi siangthote zinvak nuam zaw khat hi in ah, ahi zongin a pasal pen hong kuppih hi. In, Pasian bangzah takin ah i pasal sang, i biakna mi ihi zong mataw, bangzah ta in ah i khami ahi zongin ah, i na khat peuhpeuh Pasian thu ahi phial zongin i pasalte zia i ngak ding pen, hih tungtawn in ah, khat le khat tha kipia nuam hi hang. Bek tham lo in ah pasalte zong mataw biakna thu ah numei hi ta ci-in ah mataw kici lo in ah nupa i kopkhop a, nupate kopkhawm a khat i hoihsakna Pasian ading ahih nak leh kithukimpih a, na i sepkhop a hi a leh innkuan adingin ah Topan, aw, Topan vai, i vai khempeuh hong hawmpih ding a i na hong sepsak ding hi cih pen gen nuam masa ing. Tua mah bangin ah, kamsangpa lupna khan ding hong bawlsak uh in ah tua sung lupna meivak sabuaite hong koihsak uh hi. Kamsangpa tua danin hong tung zel, hong tung zel in ah khatvei tawlnga hithiat in, tawlnga hithiat in thu hong lungngai in ah, aw, hih numeinu in ah, hih zah tak ang limbawlna pen kei hanga haksat hong thuak loh pen na khat peuhpeuh sepsak ding hing ci-in ah hong ngaihsun in ah a nasempa tawh hong kikum uh a, numeinu kiangah a nasempa gensak in ah, bang deih na hiam, bang kisam na hi hiam, nang a ding khat peuhpeuh hong sepsak ding hi ung. Kumpipa kiang ahih kei leh galkap ukte kiangah hong gensak ding hi ung ci. Elisha pen ama thu i sim ciang mah pen kumpite tungah thu nei mah tawh, ama thu lut mahmah hi a. Tulai ei kiangah kumpite kiangah thu hong gensak ding ci hong kidong leh pen i gen nop tam lua mah tawh, hong kidot loh hanga tulai Facebook tengah i gen nop teng tam mahmah hi ven maw. Amah pen hih munah bang ci hiam cih leh a hau bel cina ven, ahi zongin a hau semsemte pen kumpite kiangah a deih, kumpite kiangah a gen nop pen tam semsem ding hi a. Himah leh aman bang ci hiam cih leh bangmah kisam keng, kei bangmah kisam keng ci. Bang, ka mipite lakah kei a teng hi na bangmah kisam keng ci. Aw, tua hi leh hih mipa pen aman limbawl mahmah pen amau innkuan sungah ding a kisap mahmah na khat sepsak ding cih lametna tawh aman mite, Pasian mite a na vak, zin a na do hi lo hi. Tua ciangin ah Pasian mipa in ah nasempa kiangah na khat peuhpeuh sepsak ding hi hang ci ngaihsun tentan uh e maw. Ngaihsun tentan leh a nasempa Gehazi in ah, aw tapa nei lo hi ven, amah a pasal la teek ta ci ngaihsun khia uh in ah, a hun a cin ciang tapa na tawi ding hi ci gen. Aman um, hong zuau kei un, hong khem kei un ci lai maw tua zong. Ahi zongin ah kamsangpa gen mah bangin ah nau hong pai in ah hun cin ciang nau hong tawi hi. Eite kisapna, eite Pasian a ding i piakkhiatna, Pasian na i sepna, khat peuhpeuh i sepna pen, aw, thupha deih mah hang, ka tate pil nading, ahih kei leh ka innkuan sunga ding zong hi thei lua hi. A masa pen in ah Topa na ahihna, Topa a phattak ahihna, Topa na septak ahihna, Topa ahihna hang tawh i kipiakkhiatna, Topa i phatna, i kuankhiatna pen, aw, Topa in ei a dingin ah i kisapna mah tawh i kisap penpen ei ngaihsut ban loh, ei a i bangkua ding, i khang a ding hoih pen Topa in gelsak hi zaw hi, Topa in pia nuam zaw hi cih gen nuam ing. Naupang hong khangin a pa nasemte tawh an lakna lakah hong kuan in ah, a pa kiangah, "Pa aw, ka lutang, ka lutang," ci, "Ka lutang na lua," ci. Tua hi leh a pa in ah a nu kiangah paipih un ci, a nu in sun dong tawi hi. Sun dong tawi in ah a naupang pen hong si. Hong si mawk. Hong sih ciangin aman pen bang ci hiam cih leh naupang i, sorry, Elisha i lupna khan ah sialto vingveng in ah a kongkhak nelh in a pasal kiangah, "Pasian nasempa kiangah pai ding hing. Nawhtakin," ci-in ah, "kithawipih in," ci-in ah. A pasal in ah, "Tuni Sabbath ni zong hi lo, khadet ni zong hi lo hi," a cih ciang man, "Hong hoih nading hi, thu hong hoih nading hi." Tunin bangzah taka sihna i cih pen leitung a dinga haksat hun penpen hun hi. Bang hang aman hih bang kammal zang thei hiam cih pen ka ngaihsut mahmah thu hi a. In a pasal mite mawhsak nuam in maw taw, kamsangpa mawhsak nuam, Pasian nangawn mawhsak theih dinmun hi a. A pasal nangawn maw taw, naupang hoihtak na kem lo nei vuam, maw taw, ei dan ding ngaihsut leng nisa na thuaksak nei vuam, tuisial na pia nei vuam cih bek ahi zong. Tampi tak mite mawhsakna a pau nop, a pau theih hun ding hi. Mi innkuan sung nangawn i theih ban loh nangawn maw taw, a tua ci uh hang hi, tua ci uh hang hi, i cih, a kici thei hi ve. Ahi zong aman a pasal kiang thu hong hoih ding hi a cihna pen nakpi takin thupi sa ing. I nuntakna ah sihna i cih ciangin ah lamet i bei penpen hun pen i sihna tawh kibang hi maw taw. Amah pen a lamet a bei hi. Misi i cih ciangin ah lamet teng khempeuh a bei hi a. Tuni i innkuan a ding, i tate i lamet hong bang lo, a neu lai uh tua dan hong hi ding, tua dan biakna mi hi ding, tua ciang hong tung ding. I pasal neih ciang innkuan kilamdan maw taw, i sumzon dan, i innkuan kalsuan dan, tua i lamet hong bang het lo, lamet bei dikdek hun om thei hi. Tua hun ciangin ah i pasal maw, i lawmte maw, midangte mawhsak lo in ah Topa kiang a zuan vingveng dingin ah tunin hih nu tungtawnin ah thang pia nuam ing. Bek tham lo in ah Sabbath ni le khadet ni zong hi lopi ci a pasal. Tunin bang nite ngak lo ding, lungdam bawl ni ngak sese lo ding maw taw. Kem kibawl ni maw, innkuan a ding kem kibawl ni ngak in hi leng, i ta ei lam ep bei khinin lap nawn lo kha ding hi hang. Tunin Sabbath ni le khadet nite ngak sese lo in ah, i lam ep bei ni tuni tua ciangah i cih hunhun in ah Topa kiangah manlang takin a tai dingin ah tunin kihanthawn nuam hang. Aman a nasempa, la, amah la tawh a pai in ah, la hawlpa kiang, gan hawlpa kiangah, "Nawh in, khiam in kong cih kei nak a le nawh in. Na mawtaw speed hatsak in, khiam vet ken," ci hi lo diam maw. In tua dan ang nawh ta in ah, kamsangpa omna pen Kalmel mual tung ahi ve. Kalmel mual cih ciangah zong lampi zong na haksa mai ding maw taw, lampai zong kigim mai ding. Tua nawh tak ang pai un ah, kamsangpa in ang galmuh in, ong galmuh ciangin ah a nasempa kiangah, "Manlang takin va dawn tuah inla, na dam hiam, na pasal a dam hiam, na ta a dam hiam?" cih va dong in. Tua bangin a nasempa in ah ong dongin, aman, "Hoih hi, hoih hi," ci. Aw, hih munah zong maw taw, dena dan mah a gen gawp thei. Na pu tun koi ta om nei vom ci a ot phei gawp na phuai lua maw taw. Tangpia, kuan tang ngen a hiam, ken a nung vak a khong ci va hang gawp nuam le kilawm maw. Aman, "Hoih hi, hoih hi," ci. Bang hiam cih leh amah huhna a ngen ding pa, amah huh thei ding pa hi lo ahih manin ah aman thu gen het lo hi. Tuni ei hong huh thei lo ding maw taw, i haksatna, innkuan haksatna, i pawlpi sung maw, i haksatna khat peuhpeuh, Topa kiang tun lo, tun nai lo a, i lawmte kiang, midangte kiang huh thei lo dingte kiangah i tun a le Topa kiang kitun suak lo kha ding a. Tunin nasempa kiangah a thu teng na gen in, na gen in hi leh, a pasal i gen banga tuni Sabbath ni zong hi lo, khadet ni zong hi lo, kamsangte kiang tuni kipai thei kei, khawng na ci thei ei ve maw. Elisha kiang na tung suak lo thei a, ahi zongin ah hih nu i a kam a ipna gentuak munah a gen lohna zong nakpi takin ka thangahna hong hawmsawn kha hi hi. Elisha kiang tun ciangin ah a khe len pah aman, a khe len pah in ah, tua le nasempa in ah sawnkhiat sawm a ahih leh Elisha in, "Oi, amah a lungna gim lua hi. Topan bang thu piang hiam cih pen kei tungah hong im in bangmah hong gen lo hi. Tua hi man hih dan omsak in," ci. Elisha pen ahih leh ama thupiang dingte Topan ama tungah a gen ahih manin ah, a gen hi cih pen hih Elisha in zong gen hi maw taw. Ahi zongin ah hih thu pen hong im hi ci cih ciat hi. Tunin numeinu maw taw, Sunem numeinu pen, aw, kei i nget zong hi lo, Pasian mipa in ah Topa tungah pana hong piak tapa pen, hih banga lungkhamna ka tan sihna thuak a, lungkham mahmahna ka thuak laitakin ah, Topan nasempa Elisha na zasak ding a, Elisha hong pai in hong damsak ding hi cin, a omna munah kalsuan loin na ding cipin hi leh, sihna khit cianga bang hiam, vui ding hi ta hi maw taw, beicip dikdek ding hi. Tunin mi hun dang in zong na kisem thei mah, i siaten zong mi damsak thei mah maw taw. Aw, tua ni hun in zong, aw, kei kul lo in zong ka tate, ei kei le ka pasal maw, biakna sungah nuamsa thei mah, ahi zong na khat peuhpeuh mite tungah kinga kha in hi leng, hih munah Sunem numeinu bangin ah nidang danin Topan na na sem kei leh maw taw, nidang dan Topan hong hopih kei leh kizekai kha ding hi hang. Tunin midangte muang lo in ah, eiten i lungsim ah, i ngaihsutna sungah, i tate ka tua ci ei, ka innsung zi ngei, ka vangkhua zi ngei maw taw, aw, thunget kisam i ngei, Topa kiang zuat kisam i ngei ka cih, i cih ciangin ah, ei mahmah maw taw, ei mahmah tunin nute hi zongin ah hong pai mimal khempeuh, kei mahmah ka hi zongin ah ka kihanthotna hi in ah, midangte muang lo in ah, khat veivei ciangin ah, aw, khangno makaite, Sunday school siate cih ahi zong, i siate cih zong maw taw, ki-ap gawp thei hi. Tuni ei mahmah in dingkhia in, ei mahmah tai in ah i kalsuan ding pen hih tungtawn hanthawn nuam ing. Tua ciangin ah Elisha in a nasempa kiangah, "Na kawng gak inla, na kawng gak in ka ciangkhut la inla pai in, lampi ah hong hopih om a le zong pau vet ken," kamsangte vai mahmah mate. "In na tun ciangin e naupang i maitungah na ciang, ka ciangkhut maw, ka ciangkhut nga in. Naupang a si i tungah ka ciangkhut nga in ci. Tua cin a cih ciang bang a cihna hiam cih leh kei hong pai lo ding, a nasempa sawl ding, a ciangkhut ngasak ding a ci ahi ve maw. Tua pen numei nu in ah ut vet lo. Topa min khawng tawh zong kiciam. Nang hong nusia ngei kei ning, nang lo in ciah kei ning, nang lo in pai kei ning na ci ngiat hi. In a nasemte kiang, ciangkhut cih ciang nasiate zong gengen in a vangliatna zong kici thei mah tawh. Leitung hauhna nate tung zong hi thei hi. Topa, nang tawh lo in kei ciah kei ning, nang tawh lo in kei kal pai kei ning mah tawh. Hih nate in ah innkuan na damna taktak hong pia kei. Hih van le nate in ah ko innkuan damna taktak ding hi zo kei. Nang tawh lo in kalsuan kei ning ci-in ah Topa mah a len tinten dingin ah tuni-in Topa in thupha hong pia ta hen. Tua hi leh Elisha in ah tua cin a cih tintan ciangin hong zui hi ci. Nasempa hong matai in ah, nasempa hong matai in ah, a pu i cih bang, Elisha cih bangin ah naupang mai tungah tua dan a a ciangkhut nga hi. A ngak leh hing nung didan zong a awging la za lo, a khut mel a tang lo, bangmah a hin dan ding om vet lo. Amah kileh kik vingving, Elisha dawn tuah ding pai in ah. Tua hun a bel awt baba om lo ding ve maw. Naupang dah hing lopi ci-a va awt baba ding lem het lo ding ve maw. Naupang dam lopi, tho tuan lopi ci-a va dawn tuah hi. Hih mun panin ah Elisha in hih Sunem numei nu innkuan bangkua a nasepna lamdangte hih mun pan hong kipan in ah a theih tawp suah mah tawh, Pasian vangliatna a piak bek hi lo, amah i theih tawp suah in zong na sem hi ka ci nuam a. Misi, misi pen i hin lai, i hin lai-a nupa a tuamtuam a i lupna khan ah i lut hang mah tawh, i sih khit ciangah ko nupa bek, i lawmpa si, i zi si, ko nupa bek lupna a na om nung a ci kuamah om nawn lo i ve maw. Aman hih tengah a lupna khan ah pai in ah a kong kikhak nelh. A midangte khempeuh a pu, amah mah naupang si a kong kikhak nelh in ah thu ngen in, Topa kiangah thu ngen in ah, tua khit ciang naupang i mit le ama mit kingasak, naupang i kam le ama kam kingasak, naupang khut le ama khut kingasak in ah, tua dan in kikham suk hi, kingam suk hi maw. Nakpi takin hihte innkuan a ding na nakpi takin sem hi. Naupang pen a ci hong lum, hong lum in ah, a ci hong lum ciang hin amah tho leuleu, bak kawikawi in ah, tua dan mah ang hih kik in ah, tua khit ciang naupang haih ciai, haih ciai, haih ciai, sagih ving haih ciai in ah hong dam kik hi. In amah midangte tungah a sep dan, a thunget dan ziauziau hi lo in ah, amah it taktak mah tawh, amah dingah haksatna thuak leng a zin a donu kiangah amah i ci le sa mahmah tawh a hih theih tawp a na hong sepsak ahihna a gen nuam hi ing. Tua hoih Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Bang sepsak lai hiam cih leh, hih gam sungah Topan kialpi kum 7 hong tungsak ding in ah, mundang a kihemkhia un cih zong amau innkuan a ding thu hoih gen in ah, amau innkuan pen Filistia gam ah va tai uh a, kum 7 a cin ciang a hong ciah kik uh in ah, hong ciah kik uh in ah kumpipa kiangah a inn a lote ngen kik ding hong pai hi. Tua amah hong pai laitak pen a nasem, Elisha i nasem Gehazi le kumpipa pen na kiho, na holim uh in ah, tua kumpipa in ah Elisha in nasepna lamdangte hong gen in, hong gen in, za nuam ing ci a, kihoho, a kihoho lo laitak vua amau na suak phei, na suak phei mah tawh, i muh, i mitkha i muh theih ding dan ah na suak phei in ah, tua Gehazi in a kumpipa kiangah, naupang no a si kha pen Elisha in hingsak hi ci a a gengen laitak a, nutate hong pai phei in ah, hong pai phei leh, aw, a damsak pen amah ahi ve, naupang pen amah hi, a nu zong amah hi, ci hong gen in ah, tua ciang amau pen amau i inn le lote hong ngen hi. Ka gen nop tha ka ngah luat pen kumpite kiang pai, uliante kiang pai ding pen mah tawh, thugen siam zong kisam ding hi, maipha ngah zong kisam ding hi. Tua in ah amau gen siam luat zong kul lo in ah mah tawh, amau a innkuan a ding a gensak ding, a nuta ding vua a gensak ding, Pasian in kumpipa tua thu na dong in ah na koihkhol hi. Tua hoih Topa minthanna le pahtawina khempeuh tang ta hen. Topa muang in ah, Topa muang, i Topa sungah lungkim peuh leng Topa in i vai khempeuh hong sepsak nuam lua a, hong na na ngak khol gige hi cih pen hih tungtawnin a ka muh thu ahi hi. Tunin tua teng hi a, Topa kammal ka pulak theih. Topa maipha a mu, Topa sungah a lungkim hih Sunem numeinu bangin ah Topa ama sepna mah tawh Pasian mite it ngiat in ah Pasian thu sungah i hatna sungah zong i pasal mah tawh kopin mah tawh mite mah tawh kiholim thei-in, mite mah tawh kopkhawm thei-in, i haksatna i tuah hun ciangin zong i kampau dingte kidawmin mah tawh Topa kiang zuanin ah midangte kiangah gel loin ah Topa khephung mah len tinten a, Topa mah tawh a kalsuan tinten dingin ah tunin hong kikhawm mimal khempeuh i tanciat ading i gen khak khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Ka lungdam e.